sing dua kali ini begini. Koné ini ada ngelah dia. Apa nanti mama? Héi! Jangan anak jerat-jerat kéné, Déwa Ratu. Jelema niki Déwa Ratu. Yang jelema, yang jadi pacang mataken, patut ugi negara. Wanagiri, Wanasari. Patut ugi. Niki patut jagat Wanagiri tiang sebenarnya matakon malu jeroning dija niki. Tiang ngiring, harapan saya tiang ngiring, tiang niki. Ané cén enak agung sabu kéné. Sada potongané patut. Lan dek angkat patut. Potongané patut sejajar karo apa nih bongkok-bongkok mereka. Ya, aku. Ini aku nggak jalan. Kulo lah, Bos. Lah, sing kira pakan dia kene wong bumi jama kalukan jerone rauh. Orang dija, nyén adané. Pang bener mesti bagian. Sari. Sari, kita tanya. Sari. Sari. Gelahné Raja Sunyanegara. Lakar ngalih adin gelah tiang mamang. Kal ajak lah ke Sunyanegara. Kal nampil cucian tadi tu. Coba dijawab ada pembantu niki. Adi pembantu Sari. Adi ya candro. Adi ya kumambang dewa. Dini dineja di Karang Suwung di Peneja, onyang nak suba nawang. Carik adi ye dajan bekauh he. Kauh he. Atebe. Beli ngelah dangin atebe. Aduh, tengah-tengah. Ada kekalen cenik itu. Beli nak dot saja numpang carik adi di ruang teh. Cokor I Déwa berarti demen numpang iki. Adi kerja barang numpang isi kan pating tambah. Oh, di Sleman itu ya, Pak Jong. Yang pengisi pating tambah di perate keles, pating tambah beli. Beli itu bacaan ngalih uyung lebih ke lain, beli itu. Sampunang makulit Cokor I Déwa, numpang carik dauh tebih, dauh tebih. Sadu kéné tujuan Cokor I Déwa niki napi? Sing ada lén, ada gelah apa ni? Nak buat gelah ring cenik buat gelah. Kuring bilang ring cenik gin gelah ancapan carang gin. Gin gelah usuk yen cara padang sing dadi nak lén ngalih. Ampun, Mas, sawer, sawer. Hah? Kalau ada nampil lah pegelah. Beli nang ibu di Sunyanegara. Begitu. Nggih, saya ketemu lakar. Hujan-hujan, pas dia pipis tempel, kau kelajak nenek, kau aduh. Inggih, ampurang titiang. Yén wantah asapunika pikayunan Palungguh Beliné tekén titiang sida, titiang nunas kelawan pangampura, Beli. Duaning napi? Duaning titiang nénten prasida ngiringin sapikayun Beliné. Jagi pacang marabian punika. Apa kuangan, Adi? Apa kuangan? Jil? Ya. Ada tak apa mulai-mulai susah. Mas. Cokor I Déwa nénten wénten guna. Oh, yén tansah indik bagus. Sayuwakti. Yén tansah indik raga kawibuh ban arta braya. Sayuwakti patut. Udah, anu. Lo tak kesanjung, kan, kesanjung. mara contoh tadi. Ujang udah ci dos. Né mara contoh ditu di Suna Negara dia dulu. Kalau bang adi ajak merapiang ditu. Dong sang saya, apa ngeranang adi sing ingat jak beli? Iki sertifikat. Napi nolénan titiang nénten prasida ngaginin kayun beliné. Duaning titiang sampun madué gegauhan. Sampun madué gegauhan. Titiang satia tekén semayan titiang. Yén ninggalayang titiang, yén kamanah ban titiang, yén amoné té bagus beliné. Yén amoné té sugih beliné. Kadi rasa nglalah nak luh siki anggén beli rabi, nénten ja méweh. Adi, kéné adi nah. Kalau yén kaya Kalau yén malu, yén malu, secara pepatah Jawa waé. Yén ben mani bebeli ajak adi bareng, tresna jalaran kulina. Cinta akan tumbuh dengan sendirinya, adi. Yén to cinta akan hitungan makan tu cinta. Itu. Cari dong. Inggih, Beli. Sampunang malih akéh mangku. Titiang nénten ngiring kamayun pikayun beliné. Bakta budal magedi saking titiang. Wah, ya, ya, mau lagi saja pisan. Jalan, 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 jalan. Alusin mesinnya. Yuk. Petaruhan aja nak lu. Beli aja lu. Ah, jok, lihat. Ngadep, ngadep, salah, joget. Dados pamresuan, maka magruduk iriki ring alam dewasane ring. Ring pundi wenten napi niki Ratu Bagong Durga? Bingung lah, Bos. Sedeng becik inggih gelah Paman niki, Paman. Kula niki gelah Paman. Tiada larangan dadi pacangan dosa gelah Paman. Tulung gelah Paman. Niki pacang mrikosa Palungguh Cakra Dewa. Gelah Paman. Kene dasar jingalih ngalih parikosa. Yen amone dewa bagus kaine. Kene sing meka. Atau ané ngoyong ditu di Mandaré, di Tanggun Désa. Alus melan jading. Dan péndah dadi anak.